Guys, kembali lagi di channel aku. Jadi aku mau mainin slime. Maaf ya guys, maaf Kayla dan Sila nggak pakaiin topping. Toppingnya itu di apa itu namanya? Di bonus ya, bonus toppingnya. Oke, bye bye. Aku lupa mau mainin slime. Jadi ini ceritanya harus slime. Jadi harus ini bahasa Indonesianya pelan. Harus pelan-pelan ya kalau bicara. Lempu sama ini tambahkan lagi tuh. Ih, tuh, aku paling gemes slime ini. Kayla Anisla. Udah ya guys, maaf ya Sila sama Kayla slime-nya kotor. Bye bye.